สวัสดีค่ะทุกคนแม่น้องคูดมาแล้วค่ะก่อนอื่นนะคะขอขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องของแม่น้องครูดนะคะจนถึงวันนี้นะคะทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ขอบคุณมากๆค่ะมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องของวันฮาโลวีนก็เป็นวันเกี่ยวกับตามความเชื่อของคนอเมริกันนะคะตั้งแต่โบราณเขาเจ้าก็สิมีความเชื่อว่าวันฮาโลวีนคือวันแห่งความตายวันแห่งความก็เรียกว่าวันอะไรเกี่ยวกับเรื่องพูดผีปีศาจเรื่องของเกี่ยวกับวิญญาณพวกนี้สินะคะมาที่นี่ก็เลยมีการจัดเทศกาลวันฮาโลวีนขึ้นวันที่31ตุลาคมของทุกปีนะคะมาที่นี่เฮาสิก็เลยสิมาเว้าประวัติเกี่ยวกับวันฮาโลวีนแบบคร่าวๆให้ฟังได้ค่ะว่าเป็นมาจังไดเป็นหยังคือจะต้องมีวันฮาโลวีนขึ้นมาวันฮาโลวีนก็เกี่ยวกับความตายกันการพูดผีปีศาจเรื่องของวิญญาณอีหยังสิ่งชั่วร้ายมันบ่ค่ะซึ่งเป็นวันที่ผีปีศาจหรือว่าวิญญาณที่มีอันตรายหรือว่าวิญญาณที่ไม่มีอันตรายก็สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้แบบอิสระจังซี่ได้ไหมคะหรือว่าบรรพบุรุษที่เรานับถือที่ล่วงลับไปแล้วที่ตายไปแล้วที่เรานับถือเขาก็จะสามารถมาหาเรามาเยี่ยมลูกหลานอะไรอย่างนี้นะคะเป็นวันที่โลกแดนนรกแดนสวรรค์อีหยังเปิดจังซี่นะคะสามารถที่จะไปมาหาสู่ได้แล้วในขณะเดียวกันก็มีวิญญาณส่วนหลายวิญญาณที่บดีวิญญาณที่มีอันตรายกับมนุษย์มาหลอกลวงมนุษย์อีหยังสิมาหลอกลวงมาหลอกมาหลอนคนอีหยังสินะคะแล้วเฮาจะมีวิธีป้องกันปีศาจหรือป้องกันผีที่มีอันตรายได้จังใดเฮาก็เลยต้องจัดเป็นรูปร่างผีหรือว่าแอบแฝงเป็นผีไปเลยนะคะบางบ้านเอาสิเฮ็ดเป็นใส่ชุดเป็นชุดผีชุดปีศาจอีหยังสินะคะหรือว่าหลายๆบ้านที่เป็นที่นิยมก็คือแกะสลักเป็นปีศาจฟักทองปีศาจบึกอึหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าแจ็คโอเรนทันนั่นเองนะคะซึ่งตัวแจ็คโอเรนทันนี่นะคะก็สามารถไล่ปีศาจได้ในความเชื่อของชาวอเมริกันซึ่งในมือนี้พอน้องครูจะเป็นคนแกะสลักตัวแจ็คโอเรนทันให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะว่าการแกะสลักนี่เฮ็ดจังใดนะคะแม่น้องครูกับมาเว้าประวัติความเป็นมาวันฮาโลวีนแบบคร่าวๆให้ฟังเท่านี้นะคะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของคนอเมริกันแต่ทุกมื้อนี้เขาก็เจ้าก็เฮ็ดเป็นเรื่องสนุกเรื่องขำขันไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องนานมาแล้วโบราณป่ะเดี๋ยวเฮาไปชมการแกะสลักของพ่อน้องครูกันเลยจ้า So here are the things we want to make a jack-o'-lantern: a knife, a spoon to scoop out the guts, and I think it's better to have a pen, and of course we want a pumpkin. So on the pumpkin there's generally going to be a good and a bad side. You can see that one side of it has markings on it and one side is really clean. Personally, I would choose the clean side. The first step in making a pumpkin will be to mark the top, where you want to make your cuts. You need to make the cut on the top so that you can scoop the insides of the pumpkin out. Just a circle around it. I also like to leave one irregular cut so that you know how the pumpkin lines up. Yeah, and we're going over it again. Show you exactly where it is, and then you can see the cut there. The advantage of the pen is you can draw the lines and then cut them so you have some sort of mark. Second, we're drawing the face. Pick whatever you want. There's many designs on the internet. I started with the nose. Try to make it symmetrical.
And then there's the eyes. Trying to measure it so somewhat even. Finishing up the eyes. And getting the other eye. You can use the ribs on the pumpkin for a guide, but the ribs on the pumpkin are not necessarily the same size, so it may not work entirely. Second, we're going to the mouth, which you probably should when you're making a jack-o'-lantern, you probably should go eyes, nose, and mouth. And remember, the point is to be kind of scary. It's not really scary, but yeah, you get the idea. And we're making a line there because we're going to have jagged teeth. And that second line should show you about where to end the teeth. You can see that in a second, but we're making a second line on the top and bottom. Just continuing that and trying to make it as even as possible. You can see all of it, the eyes, nose, mouth, and you can see the start of the jagged teeth. There's more of them, so just give me a guide how to cut it. And so now we've cut the top. You just put the knife in, inch it around. Better to go slow than fast. And there it is, and you can see the guts on the inside. Lots and lots of guts and seeds. And that's that edge. You can see how it fits in there. And here are the guts. And I just cut that off and put it in a pot. But there's still more. I scooped it around with a knife before I pulled it out by my hand, but I only have two hands, so I couldn't really show you that. And now we're just getting the seeds and guts out. I think you can eat the seeds, and yeah, you could probably plant them also. And there are the seeds and guts inside, quite a bit of them. Alright. So you can see the inside of the pumpkin is now relatively clean. And all the guts are out there. So we cut out the face. I couldn't really do that. That's how it looks. Kind of like that design. And the key for the jack-o'-lantern is to put a light inside. You can cut a little bit of a base there. Yeah. I like the way that turned out. And this is a couple pictures of it with a little bit of darker environment. Ooh, spooky.